chuirde agus tá 100 míle fáilteóibh chuig an 7 rang ó Úsáideacha Marino, Institiút do Bhúnteirí Bunscoile agus d'Idirchasóirí eile. Má tá sim gcuibh grád maithe bhaint amach sa Ghaeilge, tá súlgam go garóid an fhíseán seo libh é sin i dhéanamh. Madlín ag eala chuir anam dom agus an teachtain seo fóla móid cúpla Abairt a charóid libh agus si bheith scríomh faoin Fhilíocht. Mar chuis den Fhilíocht go minic bíonn ceist ar héal agus ar héir an ile, ar héime an dóin, ar Iván an dóin, ar rital an dóin, ar bhuthú choin a bhúsglítear anat, agus ar an gcuí a neachaí an dá na bhaimart. Is féidir cúpla rud a rá faoi héal agus faoi héir an ile. Rugu agus tógu x I, daibrí x mar, bhí sim ag x I, scríomh x na leabhar nó chum x na dananta, mhór x bá sa bhliain I. Is féidir na rudí seo a lua I bhreagraí ar an bhrital. Ábhéal, ír, atmosfér, athrá, caint díreach, codar snocht, cóún nó cóhantas, Ivána, mafar, puncaíocht, saoil, séarmhérsaíocht, meadaracht, guntacht agus rím, agus uam. Tá struchtúir faoi le ag tastóils na freagraí. Caithfidh sibh pointe a dhéanamh. Mar shampla, tugtar le fistúin go bhfuil saol díomach dúnaltach ag an lón in ordí na nanmhaithe inis. Caithfidh sibh fíne seo thuirt. Mar shampla, feictar é seo sa líne ar an grán éonrach sin hall. Caithfidh sibh anailís dhéanamh ar an méid atá ráit agat. Mar shampla, is mafar an crán éonrach don saol uignach atá ag an leon inis. Tá leadraán agus uignas air. Bhuinig úsáid as an siormhríthar más féidir. Tuigtar dúin go bhfuil feictar rud a cinnt sa líne, pléitear rud a cinnt sa bhirsa, saolítear dúin go bhfuil déanaigh anailís ar an méid tá ráit agat. Is léir ón líne seo, gan doubt mohíonn an file, tá an file ag iarraíonn rud a cinnt a dhéanamh, a bhuthú, a thuiscint. Is mafar é seo. Dearhann go bhfuil. Sin é a chuirde, tá súlagam go garóid na phrásaí seo libh leis an ullmhúchán den Fhilíocht I bápéir a dó. Be muidir rais an teachtain seo thugann le físeán nua. Slán!